Start. Okay, next question is how GCU control IDG from differential current over current overload? Differential current लोड सिटी करंट ट्रान्सफर्मरले गर्छ खतरा पढाएछ सिटी current transfer, right? Exactly. yes. Current transfer output. Hi. Okay, what is the difference between generator 1 push button and IDG 1 push button? जेनेरेटर भनेको Gen 1 and ID. तपाईको आइडिजी भित्र जेनेरेटर र सीएसटी दुईटै भयो नि जेनेरेटर लाइनबाट भनेको जेनेरेटर मात्र त भयो अपरेसनल हैन स्विच भयो DCL लाई मात्रै डिस्कनेक्ट गर्ने भयो And simply say me, if you are pressing IDG 1 push button, what will happen? If you are pressing generator 1 push button, what will happen? Simple one. if we are pressing gen push button, then only generator is going to be shut down. De-energize. No. Like we push the Gen 1 push button, then AC bus 1 will de-energize. That GLC 1 is disconnected from the bus. If we push the Gen 1 push button. तिमीहरु पछि कहाँ गएछ सबभन्दा अगाडि मेन कुरा भन न तिमीहरु पछि कुरा भन्दियौ के तर अगाडि मेन कुरा के हुन्छ के सबै गर्ने जेनेरेटर आइडिजी पुश बटन के हुन्छ ल अब गर्यो के हुन्छ आइडिजी नै कम्प्लिट डिस्कनेक्ट हुन्छ आइडिजी डिस्कनेक्ट हुन्छ राइट जेन पुश बटन गर्यो भने जेनेरेटर मात्र DCU डिस्कनेक्ट हुन्छ DCU GCU अफ हुन्छ क्या अनि GCU तिम्रो कन्ट्रोल गर्ने सबै कुराहरु तिम्रो जुन GLC छ तिम्रो AC बस सब GCU गर्ने हो GCU नै अफ भएपछि सबै अफ पुरा भयो डाइरेक्टली कनेक्टेड छ नि त GCU सँग है डाइरेक्ट रूपमा जेनेरेटर नै भयो नि हो तर अब जेनेरेटर मिन्स वाट अब जेनेरेटर मिन्स आइडिजी त जेनेरेटर हो नि त तर आइडिजी को लागि त जेनेरेटर आइडिजी पुश बटन छ नि त हैन पावर अफ गर्नलाई त पावर अफ उता GCU पावर अफ गर्नलाई त जेनेरेटर चाहियो त GCU भन्नु पर्यो नि त GCU गर्नु पर्यो नि त Okay, in normal case, FADEC provides data to GCU. जुन हामीले अघि पढेको थियौं नि reference speed. Yes. If data is not available, then what happens or who will provide the data? रेफरेन्स एउटा के हुन्छ त्यो बिर्सेको त्यो लाइक कलममै छ त्यो रेफरेन्सबाट लिन्छ के इक्यामबाट के रेफरेन्स छ त्यहाँबाट लिन्छ भन्ने के इक्याम त डिस्प्ले मात्र भयो नि इक्यामबाट काट्नु ओ मास्टर स्विच भन्न ठीक हो मास्टर स्विचबाट हुन्छ के त्यो पछि कुरा हो त्यो पछि आउँछ ले यो त पछि हो त्यो प्याराग्राफै बिर्स्यो PMG frequency used by GCU as a reference speed input speed है PMG को फ्रिक्वेन्सी लिन्छ के GCU ले किनभने दुईटै कम्पेरिजन गरिरहेछ नि त एउटा यताबाट तिम्रो PMG को फ्रिक्वेन्सी लिएछ अर्कोबाट तिम्रो उता के रे FADEC को लिएछ FADEC डाटा छैन भने त्यही PMG को डाटा लिन्छ के उले GCU ले त्यसैलाई उ गर्छ त्योलाई चाहिँ इनपुट स्पिड मान्छ के इनपुट स्पिड अफ जेनेरेटर त्यसलाई मान्छ के त्यतिखेर एरर सिग्नल फेरर सिग्नल के पनि आउँदैन के त्यसरी त्यो कन्ट्रोल हुँदैन के त्यो त्यही स्पिड मानेर काम गर्छ Okay, most important question है what inhibits IDG disconnection in under speed condition? PRR power readily PRR Not satisfactory answer. What inhibits IDG disconnection in under speed condition?
under this condition. Hmm. Uh, PRR त हो नि PRR ले चाहिँ PRR is the consequence हैन PRR चाहिँ consequence हुन्छ तर इनहिबिट को कन्डिसन छुट्टै छ के एउटा PRR ट्रिप हुन्छ अरेस्ट कन्डिसन PRR ट्रिप गर्छ ठीक छ तर त्यसको लागि एउटा रिले छ DCR. नो there is a specific relay for this. This relay monitors if the engine is under speed or not. If it's under speed, this relay gets open. So that if you are pressing the IDG push button switch, the IDG manual disconnection is not going to happen. SBR SBR अनि especially भनिहाल्छु नि के भन्नु IMR ग्याप कुमा छ IMR is for ground power. ग्याप कुमा छ त्यो Relay 7XT. त याद गर्नुपर्छ त्यो के पर्यो यो कोही क्वेशन तिम्रो स्पेसिफिक क्वेशन हो नि यो त एउटा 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 हो तिम्रो नि रिले याद गर्नुपर्छ त्यही त हामीले याद सुन अब आइडिजी डिस्कनेक्ट पर्छ यहाँ हैन यसले प्रेस गर्यो हैन रिले 7XT यहाँ छ यसले अन्डर स्पिड सेन्स गरेछ भने यो ओपन बस्दिन्छ के जसले गर्दा चाहिँ तिम्रो आइडिजी डिस्कनेक्सन हुँदैन के बुझ्यौ हजुर ओके 7XT याद गर्नु पर्यो त्यसो है अन्त देयर इज अ रिले नाम सुन नाम याद नभए पनि देयर इज अ स्पेसिफिक रिले फर दिस व्हिच always sense the engine is under speed or not. If it is not under speed, then relay closes and the IDG is disconnected. If it is under speed, then it got open and the IDG cannot disconnect it. Disconnect. त्यतिखेर PRR ट्रिप हुन्छ त्यो चाहिँ PRR ट्रिप भनिन्छ के PRR ट्रिप भयो सबै त हो त्यो भयो यो डिस्कनेक्ट Okay. Gen 1 line push button. हैन कस्ट के लाइट आउँछ यसमा fault and off smoke Gen 1 line not Gen 1 line push button there is a red smoke warning if it comes then what happens if it comes repeat it Gen 1 line push button a smoke red smoke warning comes in the push button then what will happen you need to use the switch obviously fault smoke sir you have to press the Gen 1 line push button okay if you press then what happens then GLC close generator yes opens. no GLC 1 is open GLC open generator yes. GLC 1 open then after generator is still energized which will provide power to pump one of the both wings both wings दुवै साइडको pump one लाई power दिन्छ both engine pump 1 gets powered both wing yes GLC open but it always supplies power to the fuel pump only one pump will be operated for LH and RH most important remember
Okay, why fault light illuminates on generator push button on ground? Whenever you are get the power on, there will be fault light on Gen 1, Gen 2. Always. If engine is not started, obviously. Why? Yes, sir. Yeah, Because PRR of the DNIs. PRR, de-energized. Mm, Because engine is not running, of course. And running. PRR sensing low frequency PRR, and low voltage. no voltage. Yes, sir. Yes, PRR sensing low frequency and no voltage. Low voltage. Okay, that's why the fault light illuminates. Okay, if FedEx signal speed is lost to GCU, from where it gets the backup signal? अघि भनेको हैन त्यही हैन सर मास्टर स्विच Master switch, engine yes, master switch. from the engine master switch, so that GCU sense the engine is off or not. Also not. Mm. Okay, what happens if GCU sense overload? Overload. GCR and PRR tripped. No. The fault light came on cabin and galley and that commercial push button switch. Yes, galley and cabin position. Very good. The fault light came on galley and cabin push button switch. It sensed that there is overload, so you Overload. off. You have to set the load, so you can put off the galley and cabin. Cabin. Yeah, power. Power. Right. What is the function of BTC lockout? BTC lockout. What do I mean BTC? Boss Boss tie type contactor. Boss tie conductor. So what is the function of BTC lockout? So in case of low current or low voltage, the No. लकआउट भनेको छ त्यो जुन ट्रान्सफर छ नि एउटा बसबाट अर्को बसमा केही फल्ट छ भने फल्टी छ भने त्यसलाई ट्रान्सफर हुन दिँदैन त्यो बीटीसी लकआउट हुन्छ त्यो जीसीयूले त्यो बस टाइ कन्ट्याक्टरलाई ग्राउन्ड गरिदिन्छ ग्राउन्ड गरेर अनि पावर जान दिन्छ ठीक छ तर कुन केसमा त्यो चाहिँ बिर्सिरहेको के in case of overcurrent केसमा है okay, how many time you can reset the differential protection circuit via generator push button? Times together. More than no, 2 times. Yes. Two times पछि cold reset गर्नुपर्छ भन्छ. Right. Cold reset. Yes, you can do maximum 2 times. After that, you have to do a cold reset. 2 times. Yes. Cold This is reset. yeah, maintenance point of view, most important, right? Yes, sir. Okay. What is the location of external power GCU and APU GCU? Location of GPU GCU and APU GCU. The same. GAPCU control the both, sir. Right. For the external power also and for the APU. Yes, there is only one GCU, that is GAPCU, which control both external power and APU. Both. Yes. I confuse गरेर यो कहाँ छ त्यो कहाँ छ भनेर सोध्न सक्छु हैन त्यही भएर What supplies power to GAPCU? External power गर्छ in case
external power छैन APU In power case of APU, in sorry case of APU, battery PMG. No. In case of APU, then PMG will supply the initial power supply, and as a backup is a battery. प्रायोरिटी भन न प्रायोरिटी And in case, clarity, sir? प्रायोरिटी वाइज जसरी हाम्रो हाम्रो इलेक्ट्रिकलको प्रायोरिटी छ नि अन साइड जेनेरेटर त्यसपछि एक्सटर्नल पावर त्यसपछि एपीयू त्यसपछि अफ जेनेरेटर छ नि त्यसको यसको प्रायोरिटी के हो Yes, sir. power ground power त्यसपछि GPU आउटपुट External power. First the battery हुन्छ sir. No. ग्राउन्डबाटै हुन्छ हैन सुरुमा ग्राउन्डबाटै हुन्छ क्या कस्तो ग्राउन्डबाट जेनेरेटर लाइन जीपीयू इनलाइन आएपछि त्यहाँबाट पावर लिन्छ त्यसले एक्सटर्नल पावर जोड्यो त्यसपछि हामीले एपीयू अन गर्छौं हैन अनि कहिले प्रायोरिटी दिन्छ एक्सटर्नल पावरकै हुन्छ सुरुमा हैन र एक्सटर्नल पावर जोडेपछि एक्सटर्नल पावरको हुन्छ तर तिम्रो बुकमा चाहिँ पहिला एपीयू पीएमजी भन्छ त्यसपछि एक्सटर्नल पावर त्यसपछि ब्याट्री बस त्यही त एपीयू पीएमजी एक्सटर्नल पावर एक्चुअली यो चाहिँ कन्फर्म गर्नु तिमीहरुलाई चाहिँ हैन एपीयू यो प्रायोरिटीमा हो कि यो र्यान्डमली हो हैन दिस एपीयू पीएमजी एक्सटर्नल पावर एन्ड ब्याट्री बस थ्री सोर्सेस आर देयर टु सप्लाई ग्यापको अभियसली त्यही हुनुपर्छ एक्सटर्नल पावर जोडेछ भने एक्सटर्नल पावर हुनु पर्यो एपीयू हुन्छ भने एपीयू को पीएमजी दिने हो अब दुईटै छैन भने ब्याट्री दिने हो त्यही हुनुपर्ने त्यही हुनुपर्छ Okay, GPU is connected. How you know? On the external power मा तपाईको अवेलेबल लाइट आउँछ हैन अनि तल स्विचमा चाहिँ के भन्छ अवेलेबल लाइट आउँछ र प्यानलमा चाहिँ नट इन युज अवेलेबल लाइट आउँछ कुन कुन कलरको हुन्छ व्हाइट एन्ड एम्बर यस व्हाइट एन्ड एम्बर कुन व्हाइट कुन एम्बर नट इन युज व्हाइट नट इन युज व्हाइट कलर and avail is an amber color on ground power receptacle panel white not in use light and available yes sir. available is in amber color and in cockpit yes green Extra. avail light available green मा available हुन्छ available or external power panel पहिला त एक्सटर्नल पावर भने EXT PWR आउँछ नि त पहिला त्यो थिचेपछि बल्ल एभेलेबल आउँछ नि त नो सर त्यसपछि अन आउँछ नि त्यसपछि अन एभेल सर एभेल हुन्छ अनि थिचेपछि अन ब्लू लाइट आउँछ ब्लू मा व्हाइट मा हो ब्लू कलरको ककपिटमा ब्लू अन हुन्छ हैन सर यदि एभेल लाइट भनेको ग्रीनमा आउँछ एभेल लाइट त्यो स्विचमै आउँछ एभेल ग्रीन और ब्लू ग्रीन मा आउँछ ग्रीन मा हुन्छ सर यस स्योर हो सर म ब्लू अवेलेबल एन्ड अन हुन्छ पछि हुन्छ अन आउँछ ब्लू भन्छ त यस सर अवेलेबल हैन सर एभेल ग्रीन हुन्छ ल यसो कन्फर्म गरौँ है त एकछिन ओके सर अझै तल होला सर ग्रीनमा हुन्छ यो ब्लू भयो हैन माथि ग्रीन भयो अवेलेबल ग्रीन त्यो ग्रीन आउँछ के सर अवेलेबल ग्रीन आउँछ यसमा लेखा छैन सर हैन एभेल ब्लू
ग्रीन ग्रीन हो त्यो हाँ ग्रीन हो कि ब्लू यार यो ग्रीन सर ग्रीन ग्रीन हो ए हो ओके ग्रीन ग्रीन ल ठिक छ ओके ग्रीन एयरक्राफ्टमा पनि युज गर्दा त्यो ग्रीन आजकल ग्रीनै आउँछ प्र्याक्टिकली नै हेरेको ओके ल ठिक छ okay if gap queue is failed how do you connect GPU gap queue through backup module के भन्छ त्यसलाई के को ग्यापको त्यहाँ ब्याकअप हुन्छ नि ग्यापको फेल भयो भने कसरी त्यो ग्राउन्ड पावर कनेक्ट हुन्छ क्या त्यहाँ ब्याकअप मोड समथिङ एउटा हुन्छ क्या त्यसले तिम्रो कनेक्ट गर्छ क्या ठिक छ एउटा ब्याकअप त हुन्छ for that you have to do a cold reset cold reset yes sir cold reset गरेपछि PRR closes yes and then aircraft got supplies through the backup part in backup part of the gap queue that case not in use light won't come sorry yes just not in like but with limited protection and byte function is not available not available yes sir yes okay 24 को अहिले सब यति नै भयो अब यो पार्ट 3 सक्यो पार्ट 4 अब नेक्स्ट टाइप